Tingnan mo makulit na makoy-makoy. Sit down. Kasi mahilig maglaro ng tsinelas. Pogi! Pogi! Tsinelas ni mami yan, Pogi. Kapogi na lang ng aming makoy. Oh, poging-pogi yan, no? Tingnan nyo yan, mga kababayan. Poging bata. Poging bata. Pogi. Ayan, play lang si Makoy. Bibidyo natin si Makoy, ha? Wow, baby! Ayan, makulit ang aming Makoy. Makulit ang aming Makoy. Hello, Makoy, Makoy. Oh. Makoy, Makoy, Makoy. Makoy, Makoy. Nangangati ka na naman. Yan ang akit sa natawid. Makoy. Sino? Play lang si Makoy, no? To play? Yeah, he wants to play. My shirt! It's not shoes, it's slippers. Diri ta mo tulis to bros. Ang tanong ko man busat ito na may busat. Oo, Oh, higa ka sa basahan, hindi ka namin makikita. Kakulay ka lang. Makoy, kakulay ka lang, Makoy. Kakulay lang siya sa basahan. Ah, see? Pogi. Pogi. Ay, pogi. Grabe, pogi talaga yan, no? Sobrang pogi. Ang pogi naman yan. Ang pogi naman ng Makoy. Sa pogi naman ng Makoy. Play na si Makoy. Nangati. Nangati niya. Yeah, he wants to play. Play, baby, play, please. Napagod ang pogi. Napagod ang pogi. Ay, ay, ay. Kapogi niya na. Pogi Makoy, oh. Makoy, Makoy. Play with baby. Yes, he wants to play. Higaan mo lang siya. Yeah, sleep na siya, oh. Tired na siya, oh. Oh. Good night. No. Still, early. Take a nap lang. Bye, Makoy. Sige, sleep ka muna, Makoy. Say bye to Makoy. Bye. Makoy, bye. Take a nap, Makoy. Ay, tingnan natin si Makoy. Talaga lang, ha? Your hands. Move your hands. Move. Kasi nga makagat ka ni Makoy. Ay, move ka lang. Makoy. Ayaw mo si Makoy. So cold. Naglilinis si Makoy ng kanyang, Cold. No. It's cold. No. Too cold. Ay, Makoy. Baboy, baboy. Move your hands. Baby, hi, baby, what are you doing? Nahiyaan mo na si Makoy. Nagpe-play si Makoy. Oras na. Alas 11 ng gabi. Naglalaro pa si Makoy. Consequences. Makoy. Every decision you ever make. Tutulog na tayo, Makoy. Who do we leave behind? How do we leave them? Tong-tuwa siya sa laruan ay. A connubial bed, Ay. empty, waiting in the darkness for the rescue of Talaga, Makoy, ha? miracles. Because of you. We're watching. You and I are the same. No, we're not. Makoy. Twisted insides. Makoy. You feel like wanting to be Halika na, my baby. family. And really, truly, that is all I ever wanted. Wala pa napapagod? Family. Well, killing your grandmother and your mother sure is a funny way of showing it. Makoy. Anything you want to burden yourself with Hindi, before. tuwang-tuwa ka dyan, ah. And this, Tuwang-tuwa ang baby na to, ah. Yes.
wishes 11 na. 11, to 10. bestow upon you. Oh, that is kind. I want to wish you this heartbreak. Oh, too late. I wish you to see out your days alone. Lipat-lipat pa. Baliktad naman. Kung pinikit ka natin sa pader. Depende. Hindi, doon. Dito? Hindi kasi yung ang kortina mo. Kung pinikit natin sa pader, tapos lagyan natin ng bracket. Oo. Lagyan natin ng bracket dito. Hindi naman dikit na dikit. Ba, tingnan mo. Nagbago ang posisyon. Talaga lang ha. Love-love ka na talaga ni Kuya Tofu ah. Makoy. Makoy, love-love ka na ng Kuya Tofu, Makoy ah. Tingnan mo ah. Ha? Siya lang yun, siya. Oo, siya lang. Akala niya yung nanay. Nanay, akala niya siguro nanay niya. Eh, ang bait naman yan ni Tofu. Hindi naman nang-aaway yan eh. Ang bait-bait niya eh. Hinayaan niya lang din si Makoy. Makoy! Sleep ka lang dyan. Kala mo Makoy ah. Talaga lang ah. Tabi-tabi kay Kuya dyan ah. Hindi na ulo. Tignan mo si Makoy. Tabi-tabi daw siya oh. Kaya tinitisting eh. Kuya! Binom lang yung sticker. Kuya Tofu! Kuya Tofu! Love-love na si Kuya Makoy ha. Pandikit na parang... Ayan na Kuya Makoy oh. Para di mahulog. Ganda ng higa ng Kuya Tofu eh. Hindi yun, no? Yung parang nandidikit sa ano. Yung pandikit na parang sticker. Pag di kami lakas ng tikik.